Hai ke ani channel je tong nai khajani takuk tai bokuk song khana o jaga loko kuthum panda tongo sini Tripura hani Maharaja phaye oro khana misil khlaiai engkai mo sini 29 Krishnapur ni oro kwbangma warriors rok khana phainai engkai sini Komal Koloi bo tini oro naikolai samung tangri tonio ngai bo tini saya kare oro tini sapung no bonoro nugo o samung tangthani engkai sini bobagra khana phaiye sini Tripura hani bebak sini Tripura sarongni jengjal tongmani o jengjal no kisicha da yakagriman no hinai bo khana phaiye oro kokkajanai sini Tripura sa je bukung bara lokurok no engkai a jaga phaiye bini kok kubui tai bini kok kachang bini kok kaham bini kok gothar no khnana bagai sini o 29 Krishnapur assembly bai khopjak joto takok tai bukuk chong no khana oro phaiye manjak phaidi hai hinai sini phachingtui tai sini Tripura motha ni phachingtui norong ni thani pai phalai baiya khulumai kobongmung yafaro engkai omo thai hingkai Chakmagarh bridge ni ground no khlaijaknai o thai haike naitongnai khajani takuk tai bukuk chong norok ani mo channel no nai tongkha engkai norok ano like khaidi tai share khaidi tai comments khaidi tai subscribe khaidi haike norok ni thani ang pai phalai baiya khulumo ang khoroksa Tripura sa ngai hambai।